Bismillahirrahmanirrahim. Tinagan ni Allah, kinamanagparabor, kinamanangaasi. Liilafi Quraysh. Para iti katulagan kadagiti Quraysh. Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Katulagan maipapan iti panagbiyahe ti panawen iti lamek ken iti kalgaw. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Babaam isuda nga dayawon da iti apo da iti daytoy nga balay. الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. Iti tagaited ti kanenda no panagbisin ken iti talged no panagpeggad.